Tá Costas Bhreosla laghdúthe ag an rialtas ó meánoíche. Tá na laghdúthe sa bhfeidhm tus ná raibh muintir na tíre sásta leis an ordú a bhí tacaithe ar phrais an Bhreosla le díonaí. Tháinig ordú ar phrais an Bhreosla ar fuid a domhain mar go bhfuil srían ar hancéirí Bhreosla dul sí chaileas Hormuz tus gon chogaigh sa bhean ar thur. Bhí tún chuirge prais an Bhreosla ar chóirsaí sport fiú agus cluichí an deire seachtaine chuirthe ar ceall ag cumann fel na manna géirí chun an brú taistil agus airgeadais a laghdú. Tá cluichí chur ceall faoi mar an prais de díosail agus peitril. Bhí anadín mar go churach cluichí ar ceall mar bhí sa súil go mór leis as le meachtáil as tuairteach takeíocht dómh. Frachas tímach nuair church ar ceall na soccer mar bhí sé rud éigent chun bheitsúile an deir seachtaine seo. Tuige míid chuna héamh go dála na hebh códaí ar fad agus chuna héamh go bhfuil deire chuir leis na cluichí ar fad. Leanna míid réon na tréáil sa propáil, tá glór le déanamh againn ach tháinig súla bheith na seangart. Beag na laghdúthe sa bhfeidhm ón lá inniuh go dtí an lá dearnach de bhí uail agus súlaige imróí peile ná cuirtigh Costas an Bhreosla isteach a ríist ar chluichí amachchantá. Róisín chéalachair Nuacht Cúla4 Galarus.